Witam w moim różanym ogrodzie, w którym na rabatach różanych rosną także inne rośliny. Pokażę Wam, z jakimi bylinami róże czują się najlepiej, które byliny wypełniają rabaty różane, nie przytłaczając róż. Ponieważ róże nie lubią, gdy są zagmuszane. Z jakimi bylinami kwiaty róż pięknie się komponują i jakie byliny tworzą idealne tło dla róż. Róże to królowe ogrodu i to one powinny być wyeksponowane na rabacie, a byliny mogą uzupełniać rabatę, wypełniać puste miejsca, dodać kolorów w czasie, gdy róże mają przerwę w kwitnieniu. Nie ma problemu z wyższymi różami parkowymi. Można je bez problemu komponować z różnymi roślinami. Tutaj morelowy Charles Austin rośnie w towarzystwie niziutkich liliowców, czosnków ozdobnych i żurawek. Ponieważ jest to duża róża, to najlepiej posadzić ją w tyle rabaty, dzięki czemu nie będzie zasłaniać innych róż. Ponieważ róże na tej rabacie mają różne odcienie różu, to dodałam tutaj burgundowy kolor floksa. A ponieważ w tym roku róże przekwitły wcześniej, to teraz kwitną tylko floksy, dzięki czemu rabata nie jest pusta. W tle widoczne są wysokie liliowce w kolorze cytrynowym. Podobnie jak na tym małym fragmencie rabaty, wszystkie róże przekwitły i teraz tylko floks dodaje koloru. Zazwyczaj kupuję tylko jedną sadzonkę floksa, sprawdzam, jak dana odmiana u mnie rośnie, jaką ma wysokość i dopiero wtedy pozwalam, żeby się rozrosła. Dzielę na kilka sadzonek i sadzę między różami, o ile jest to floks na tyle niski, że nie zdominuje róż i ich nie zagłuszy. Ten floks akurat ładnie się komponuje z bladoróżowymi białymi różami, dlatego zostanie na tej rabacie. Natomiast wysokie floksy można sadzić z wysokimi różami. Tutaj bardzo duża róża Chopin rośnie już od kilku lat w towarzystwie wysokich białych floksów, które przepięknie pachną. I znów w tym roku nie zgrało się kwitnienie róży z kwitnieniem floksów. Gdy jest pierwsze kwitnienie róży, to floksy są jeszcze w pąkach. Chopin był w tym roku bardzo mocno przycięty, ale jest to silna róża o dużym wigorze i szybko nadrobiła swoją wysokość. Trzeba pamiętać, że mimo iż to na ogół zdrowa róża, to ma skłonność do mączniaka prawdziwego. Dlatego trzeba ją zawsze dobrze podlewać, zwłaszcza w okresie suszy. W ten sposób unikniemy mączniaka. Teraz, gdy róża przekwitła, floksy są w pełnym rozkwicie. Floksy również mają tendencję do łapania mączniaka, dlatego potrzebują dużo wilgoci. Jest to dobrze dobrane towarzystwo dla tej róży. Tak jak lawenda, której nie może zabraknąć w naszym ogrodzie, na której od rana do wieczora aż roi się od pszczół i czmieli. Jednak musimy pamiętać, że lawenda mocno się korzeni, dlatego lepiej nie sadzić jej tuż przy różach. Najlepsze dla niej miejsce to brzeg rabaty. Moja kompozycja składa się z kilku róż, a w centrum jest Aspirin Rose. Wystarczy posadzić jeden krzew, ponieważ ta róża bardzo szeroko rośnie. Długie pędy pięknie zwisają wśród kwiatów lawendy. Jeżeli macie problem z tą różą, że nie chce rosnąć, zauważyłam, że aspirin nie toleruje zbyt głębokiego posadzenia. Musiałam ją wykopać, posadzić jeszcze raz, bardzo płytko. Miejsce okulizacji niemalże równo z poziomem gruntu. To i dzięki temu zaczęła mocno rosnąć. Niewysoka pastella urocza wygląda na tle płożących się dzwonków. Zazwyczaj przycinam mocno tę różę, rośnie u mnie na pierwszym planie. A sadząc w szpalerze trzy krzewy, nie wiedziałam, że potrafi osiągnąć spore rozmiary. Dlatego poprzez cięcie koryguję jej wzrost. Ogromną zaletą tej róży jest jej ciągłe kwitnienie. Bez przerwy wybija nowe pędy, nowe kwiaty, które nie są dużych rozmiarów, ale prześliczne i pięknie wyglądają razem z dzwonkami. Natomiast niewysoka róża rabatowa Coco Loco rośnie jako soliter na rabacie. Oryginalny kolor jej kwiatów nie jest skomponowany z żadną wysoką byliną. Być może dosadzę do niej białe dzwonki, jednak przepiękny kształt jej kwiatów zasługuje na pełną uwagę. Żeby nic nie rozpraszało w delektowaniu się jej cudownym kształtem i kolorem. Spójrzcie, co można dodać do piękna wręcz doskonałego, żeby go nie zepsuć. Na tej rabacie posadziłam także roślinę, której nazwy nie znam. Zachwyciły mnie jej drobne czerwone kwiatuszki zebrane w delikatnych włosach. Może ktoś z Was zna tę roślinę i wie, jaka jest jej nazwa. Nie wiem, czy w naszych warunkach zimuje, czy raczej trzeba ją traktować jako jednoroczną.
Na rabacie z niewysokimi różami typu Voyage i Afrodyta rosną moje nowe, niziutkie, różowe szałwie odmiany Pink Delight. To są młode sadzonki i jeszcze się nie rozrosły. U mnie z szałwiami jest ten problem, że nawet te najniższe rosną silniej i później się wykładają. Spowodowane to jest być może nawozem i wodą. Szałwie dostają to, co róże i o ile dla róż jest to korzystne, to dla szałwi już mniej. Najbardziej utrzymują swój pokrój w stanowiskach w miarę ubogich i suchych. Jeżeli tutaj będą zbyt silnie rosnąć, to przeniosę je na brzeg innej rabaty, gdzie będzie możliwość ograniczenia podlewania. Przy róży Madame Anisette rosną srebrzyste brunery, które u mnie osiągają ogromne rozmiary. Dlatego posadziłam je tuż przy bluszczu i może w gorszych warunkach nie będą tak szaleńczo rosnąć. Jednak srebrzyste liście w nogach tej róży daje super efekt. Przetaczniki to moje ulubione byliny. Ich różne kolory można fajnie dobierać do koloru kwiatów róż. Mam kilka odmian przetaczników. Wysokie sadzę przy wysokich różach. Chociaż nie są to ekspansywne byliny i nie przytłaczają róż ani swoimi kwiatami, ani swoimi rozmiarami. Przy różach o różnych kolorach sadzę przetaczniki w jednym kolorze, dzięki czemu uzyskuję stonowany efekt. Moje fioletowe przetaczniki są jeszcze młode, ponieważ duży krzaczek podzieliłam i zrobiłam kilka sadzonek. Zauważyłam, że po deszczu mogą się wykładać, dlatego duże egzemplarze najlepiej jest od razu związywać. Wtedy zachowują swój zwarty pokrój. Fioletowe przetaczniki pięknie się komponują i z koralowym kolorem kwiatów róż, z łososiowym, brzoskwiniowym, morelowym, ale przede wszystkim z pięknymi białymi kwiatami niedużej róży rabatowej Royal Diva. Najlepsze w przetacznikach jest to, że po przycięciu bardzo szybko powtarzają kwitnienie. A teraz przechodzimy do następnej rabaty, gdzie królują róże w różnych kolorach, dosłownie mieszanina kolorów. Tonuje je niebieski, niziutki przetacznik odmiany Ulster. Pięknie podkreśla kolor róży akwarel i pozostałych róż na tej rabacie. Przetaczniki dobrze się rozmnażają poprzez dzielenie. Z jednej sadzonki po 2 latach zrobiłam około 30 krzaczków. I dalej będę je rozmnażać, żeby obsadzić nimi całą dużą rabatę. Wtedy wielobarwne krzewy róż zyskują jednolite tło. Przetacznik Ulster to niska i zwarcie rosnąca bylina. Po przycięciu zaraz pojawiają się nowe kwiaty. I tak aż do jesieni. Jednak trzeba go podlewać, tak jak wszystkie przetaczniki. Dobrze rośnie i jak ma mokrą glebę. Nie tylko niskie byliny sadzę na rabatach różanych. Wysoki słoneczniczek szorstki odmiany Lorraine Sunshine wysiewa się umiarkowanie, ale można pozyskać nowe sadzonki. Ładnie będzie się komponował na żółtej rabacie. Natomiast niewysokie róże rosnące na brzegu rabaty, jak tutaj jalitach, podsadzam żurawkami, których mam niezliczoną ilość wielu odmian. Żurawki robią tutaj za tło, ale jest z nimi też pewien problem. Szybko się starzeją, ciągle trzeba je odmładzać. Często tracą swój kształt. Nie wszystkie ładnie się rozrastają, chociaż można je szybko ukorzeniać, a większość utrzymuje liście całą zimę. Trzeba jednak przyznać, że delikatne kwiaty żurawek ładnie wyglądają z różami. A tutaj widzicie mało znaną roślinę, tożanka, bylina o małych wymaganiach, lubi słońce i przepuszczalną glebę. Ładnie się rozrasta, u mnie rośnie na brzegu rabaty, wzdłuż ścieżki. Teraz dopiero zaczyna kwitnąć, więc jeszcze nie widać w pełni, że tworzy intensywnie różowe plamy. Myślę, że może być doskonałym zamiennikiem kocimiętki, której za bardzo nie lubię, bo wszędzie się rozsiewa i bardzo się wykłada. Natomiast tożanka trzyma formę i tworzy zgrabny krzaczek. Ma jeszcze jedną ogromną zaletę. Jest zimozielona. Utrzymuje całą zimę swoje ciemnozielone, błyszczące, drobne listeczki. A na wiosnę lekko ją przycinam, żeby zagęścić roślinę. Ponieważ się nie wysiewa, to trzeba ją rozmnażać przez podział.
tak jak liatrę kłosową, tutaj odmiany kobold, która dopiero zaczyna kwitnąć. Jest to doskonała bylina na rabaty różane. I mimo, że jest wysoka i często góruje nad różami, to jej eleganckie kwiaty świetnie wyglądają. Nie tylko przy różach, ale i w połączeniu z innymi bylinami. Liatra ma nie tylko ciekawe kwiatostany, ale i piękne liście, które długo utrzymują świeżość i zdobią rabatę. U mnie na rabacie rośnie kilka fioletowych, ale są też białe odmiany, również bardzo ciekawe. A tutaj właśnie kwitną hosty. Ich dzwonkowate, liliowe kwiaty również można zestawiać z różami. Jednak hosty wymagają bardziej zacienionego stanowiska i nie zawsze można je wykorzystać na rabatach różanych. Tutaj mamy najbardziej odporną na słońce starą odmianę hosty albo marginata, która rośnie obok róży. Na rabatach różanych można też sadzić bodziszki, zwłaszcza te, które nie rozrastają się rozłogowo, tylko rosną w kępce. I taki właśnie widzicie, nieduży, nieekspansywny, powtarzający kwitnienie, uroczy bodziszek wśród róż, to dobre zestawienie. Jest wiele odmian bodziszków, te bardziej ekspansywne można sadzić na brzegu rabaty, ale te bodziszki zadarniające lepiej nie wprowadzać na rabaty różane, ponieważ bardzo szybko zadarniają powierzchnię i głęboko się korzenią. Nie można też zapomnieć o przepięknych jeżówkach, które nie stanowią konkurencji dla róż, a pięknie je uzupełniają. Dobrane kolorystycznie do róż podkreślają ich piękno. Można też dobierać odmiany na zasadzie kontrastu. Jest duży wybór kolorów jeżówek, szkoda tylko, że te najpiękniejsze są krótkowieczne, a bardzo trudno się je rozmnaża. A tylko przez podział można zachować cechy rośliny macierzystej. Przy tworzeniu rabat i łączeniu róż z bylinami najważniejsze jest zachowanie proporcji. Jeżeli są to rabaty różane, to byliny nie mogą ich zdominować, ale byliny to rośliny szybko się rozrastające. Jeżeli pozwolimy, to może się okazać, że zagłuszyły róże. Ważne jest też, abyśmy nie sadzili roślin, które mogą być dla róż konkurencyjne do wody i składników pokarmowych. Róże najlepiej rosną na rabatach w swoim własnym towarzystwie. I w tym miłym akcentem kończę odcinek różano-bylinowy. Dziękuję za wizytę w moim ogrodzie i do następnego razu.